Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Oha menyadi au begulai baru kitai ba tusun ke 61 menyadi tadi aku nganjung tusun ke 60. Ensera Keling Ngayau Raja Naga Tasik. Huh. Rindu kitai ninga menyadi alang alang mega ba tusun ke siti nyin tadi tudah unching iya ke mengkechit ari tanju nyin tadi menyadi tada lalu nukup pintu langkau Raja Naga Tasik nya. Huh. Nya alai tudah unching aru ada lalu nerengkah kediri menyadi ba mua tudah Raja Naga. Laban maya nya Raja Naga Tasik endang udah nganti. Iya nemu penatai orang. Kati ku iya enda nemu neh. Diri empu ke dititih ke orang mega iya nemu. Tangga ke digusak tudah keling tadi pengasuh tai dia berenyang mega iya nemu. Nya iya bediri dedegi megai ilang iya empu menyadi apu. Amat tak perenching bekebelik ilang iya nya tadi mandang ba api. Laban menua nya ke dipagar ke daun api. Tang, penemu Keling mega tinggi. Haa. Baru Raja Naga Tasik tu nemu. Ukai semuti iya ke kering menyadi. Tekenyit iya. Meda tudah Unching baka ke nikau kediri empu terengkah ba mua iya. Nadai bepadah-padah bebah-bah tudah Unching tada lalu mantap iya menyadi. Nya meh ilang seduai ada besabung. Ilang Keling ke dikena tudah Unching tadi ada besabung enggau Ilang tudah Raja Naga Tasik enda nemu ku agi. Amat tenyutai taing munyi besi seduai iya menyadi berenaing dedinga. Pia mega tudah Keling ke ari baru rumah mega ninga nama utai ke nyadi. Pamai ga tu pia ku jaku nadai bebebah terlalu mantap mantap. Oh pantap tudah Unching menyadi naka. Pengering iya ke ngelaban Raja Naga. Tudah Raja Naga mega surut kediri empu. Iya enda ngadang orang ke mantap nya mega berantu berani. Semampai disilat iya bebelama-lama. Pantap unching ba tubuh disilat iya mega ditekat iya ngena ilang iya empu menyadi nya men seduai iya enda nemu ku agi nyu bentayau sebelah langkau nya. Amat nyu berenyang langkau degasak seduai ke belaban. Pantap tudah Unching. Silat tudah siku nya mega kechit kiba kechit kanan. Baka nya mega tudah Raja Naga mantap tudah Unching. Unching mega nyilat. Sama bela sikar. Sama bela bendar belaban. Nya alai umbah iya pengelama seduai belaban. Bekalih kiba bekalih kanan nama siku mega musin kiba siku mega musin kanan. Nya metudah Raja Naga tenda liat. Meda orang ke kering berantu amat nama kediri ba langkau ada mantap iya menyadi. Tenda desadang tudah Raja Naga Tasik. Bisi iya sempat merati ke tudah Unching tu kena ngadang. Tar tendang iya tudah Unching tadi menyadi ba perut. Peda Unching ada tesudu ke belakang. Nyu tekelebus tudah Unching ari dinding langkau nya pansut ke ruai ukai pansut ke tanju. Tekenyit endu benang meda apai empu ada meremi ditanju. Nya meh tudah Keling tekenyit. Ninga utai ke meredup. Ni dah anak pia ku jaku, keni diigat. Tudah Unching nadai ulih nyaut agi. Laban ngasai ke perut dinempu ke balat amat da tendang tudah Raja Naga Tasik. Nya alai meda apai ke tepelanting ngagai pugu tanju menyadi ke tekelebus ari langkau nya dah. Nya meh tudah endu benang enda nemu ku agi ati iya. Amat tenyu. Nyu nyingkang tudah endu benang ka nguji ngenama kediri empu ngagai endur nya. Iya lalu merejuk dinding daun api. Perejuk iya tadi lalu datai di tengah-tengah tanju nya tadi ke endur apai meremi. Nya alai tudah Raja Naga Tasik meda ringan mega bekenya ngeruntu menyadi ari dalam langkau ka mantap. Tudah endu benang enggau apai Unching. Kala nya mega tudah endu benang enggau pengering ati iya ada nanggung apai empu. Peda Tadam nerebai kediri empu menyadi ke tengah laman rumah langkau nya tadi. Ilang ilang keling tebeleka ba tanju. Nyu enda ulih pegai tudah Unching agi laban ngenat ke perut diri empu. Meda baka nya tudah endu benang lalu bejako enggau aki iya, Aki, pia ko jako ilang deh tinggal ba tanju. Ninga munyi nya tudah keling menyadi iya nadai jugau agi. Tada bela enda tudah keling lalu merejuk niki ke tanju. Maya nya Raja Naga nang ta bebendar amat ka nitih ke benang mas enggau Unching sangka iya dua iku nya. Tang endu benang laban ke segi ti lanchat amat. Ada lalu nyelalai ke empu. Tudah endu benang menyadi ba selepak pun kayu ke enda jauh ari langkau nya laban iya ka ngelalai ke apai iya empu. Nya meh iya tadap satup deraja naga tadi enggau keling. Meh nya keling tubuh murus tang enda depeda iya ke megai sulat tanduk rusa. Lebuh maya tudah Keling ke ka ngelaban Raja Naga tadi, Raja Naga nyu tegepang meda tubuh siku besai bediri ba tanju. Nya ada lalu teketu Raja Naga. Nya Keling lalu bejaku, Ndai lapa dah. Nama utai diketu ke dih dah. Tu aku dah Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Tentu dih udah ninga nama nya disebut aku tadi. Ti dibangat berani tua sama bela betaja. Tu aku nadai megai senyata aku empu. Aku betubuh murus. Nya meh menyadi. Sulat tanduk rusa enggi tudah keling ada diselit ke ba punggung. Ilang tadi dipeda iya. Iya ke tebeleka ari jari unching ne dipeda iya menyadi endang teba tanju nyadi iya. Enti dibangan ngelaban aku leka kemilang di tua sama bepadu ngena tulang diri empu. Bereka pia ku tudah keling madah ngagai Raja Naga nya. Huh. Endang segi amat. Ada teleka ke Raja Naga nya menyadi ilang iya. Nemu reti utai ke disebut tudah keling. Nya meh mansang tada nangkap tudah Keling nyadi nyu bepulas seduai dia. Keling mega bekenya. Tangkap meh tubuh Keling menyadi ka ditanggung iya tenda alah tanggung. Bekenya mega Keling ka nanggung tubuh Raja Naga Tasik tang enda alah tanggung. Sama bela berat, sama bela kering. Baram rekuh ke pangan diri seduai nyu begiling kaping seduai menyadi ditanju. Huh. Nya iya nyadi amat. Pai kala-kala tudah keling belaban baka nya menyadi tangkap ai pala siku nya dipulas ke mega enda alah pulas ka. Siku nya mega nangkap keling ke dipulas ke mega enda alah pulas ka. Tenda liat tudah keling menyadi. Tenggau penuh tulang. Ni penegar iya. Iya nguji nanggung Raja Naga nya tadi. Tanggung ga tudah Raja Naga nya menyadi terempas ke ba tanju. Dinga tanah semetak teguyat utai dia menyadi nyuruntuh tanju. Degasak ke keling. Kemangka ke tudah Raja Naga. Enda temu gamal langkau nya degasak ke seduai iya. No. Angkat tudah Raja Naga ke udah dempas ke tudah Keling nya tadi. Tendadai puri. Enda liat ke Raja Naga nya menyadi nangkap betis tudah Keling. Tadai pusin ke Keling menyadi. Nya meh Keling tadai pangka ke mega ba tanah nya dia ada ngeruang. Huh. Bebendar seduai betangkap, belaban, bebukut, betendang nya nadai ulih kira nya menyadi. Tang sama nadai ngasi tubuh nadai bakal. Hah da pia ko jaku. Huh. Dinga tudah Raja Naga ada bejaku menyadi ngelawa tudah Keling. Aku baru iya tetemu ke orang baka di. Sapa medi. Orang dini medi. Eh nadai sapa ke nadai orang dini udah disebut aku tadi. Aku orang Panggau Libau anak Jemuring Gading. Aku mekeling Gerasi Neding Bujang Berani Kempang. Ketuai orang Panggau Libau. Nama deh. Enda arap deh pia. Pia ke tudah keling menyadi. Ninga Raja Naga nyu nyu bejaku. Aruh iya ga ukai nyamai ngelaban Keling Gerasi Nading menyadi. Huh. Keni-keni munsuh nadai menyamai ngelaban iya. Nyu ngenang ke tudah Unching. Ker tendang tudah Raja Naga tadi nya meh tudah endu benang. Ada meresa rusuk tudah Unching. Dia iya berati ke semua utai menyadi apu bisa tendang pia ku jaku nya tudah endu benang mas ngena tinchin pengajih iya ngerai ke tudah apai iya. Ada runtus tudah endu benang. Ba entang perut apai ke pedis tendang tudah Raja Naga. Ti unching kediri sigi enda ulih ngelaban nya. Nya alai sepengudah ke runtus tudah endu benang nya baru unching gerai baka selama. Aku enggai ngelak ke apai kediri. Di ditu di endu. Enda ulih apai lagi pia ku jaku. Ii anang maka nya. Tadi udah pedis iya sekali agi ku enda ku ulih merubat di. Di ngentat diri empu ditu dulu aku. Engka enggai enda laban orang ke indu. Pia ku endu benang nyadi. Apu alit ati berati ke runding indu nya. Engka lelaki sama lelaki enda ulih ngelaban. Ngelak ka aku pia ku endu benang madah ngagai Unching. Maya nya mega tudah endu benang ke ari tisi endang merati ka ake ke belaban enggau Raja Naga Tasik bepangka nyadi bebukut sepengudah ke bejaku. Enda nemu ku agi menua dia betekuyat nyemerenyang menua dia begasak keling enggau Raja Naga ke bebukut betangkap. Huh. Enda ngena ilang enda ngena semua. Laban Keling nemu, ilang iya mega engka enda tama ba tubuh Raja Naga tang kitai nganti meh nyadi au empai diuji kia Keling ak nama nya tadi ilang iya. Nang ta agi din te tanju ke udah runtuh enda nemu meh dini endur menselit ilang tudah Keling. Nya tudah endu nang iya lalu bejaku enggau ini iya dipangau libau nanya ke semua utai. Ini, ninga aku dini. Enti dininga aku saut ini. Nyadi diatu aki benung nachah ke belaban enggau Raja Naga Tasik. Tang enda nemu chara baka ni ka munuh Raja Naga Tasik nya sama seduai iya. Sama bela kering, sama bela tegar. Engka besi enda ulih tama ba tubuh Raja Naga Tasik ke siku tu. Uji dimadah ke ku chara ini. Enti indu patut ngelaban nya la ke ku ngelaban iya ini padah ke chara baka ni ku munuh. Pia ku endu benang mas. Nanya ini ke Panggau Libau ngena tali ati. Huh. Laban iya nemu iya meda. Nya alai umbah iya pengelama tudah endu benang mas ke ditanya ba ini tadi nya baru iya ninga. Ini ari Panggau Libau nyaut. Laban Kumang tu menyadi iya nemu nilik semua utai. Au lagi uchu. Aku dulu ngirau pinggai. Berati ku utai nya dia ngena pinggai penilik aku. Pia ku tudah Kumang. Nya alai ada belanda tudah Kumang ke dapur ada nyintak pinggai singkap. Udah nya menyadi tengkah mega iya batu. Kena ke nemu nilik semua utai depusin ke iya ketujuh kali. Semengudah ke nya depusin ke iya, nya baru iya mejam ke mata diri empu. Ka nemu nama utai ke patut dikena munuh Raja Naga Tasik nya, besi tauka utai bukai. Ah enda nyadi. Nya meh taja pen Kumang Panggau Libau tu enda enggau orang ngayau menyadi tang iya tu nulung ngena chara iya empu. Nya alai Kumang Panggau Libau endang nadai utai ke nama ketimpang nunda ke ensumbar iya empu au. Nya alai, udah iya ke mejam ke mata. Dia iya bejaku baru ngundu benang mas. Nimbal jaku uchu ke sayau ke iya. Munyi tu. Ujo. Ukai di munuh Raja Naga nya. Ukai mega apai di Unching patut munuh Raja Naga nya. Endang segi enggi aki di laban nya jaku aki di ari pun pejalai. Aku enda nemu madah ke keni munuh Raja Naga nya. Aki udah nemu. Anang irau. Bisi chara aki di uchu, anang ngachau aki di. Tang aku enggai enda madah ke di uchu. Enggi emparan. Bisi cherita iya enggi emparan laban nyin ke tuai tubuh tujuh iku. Nya alai uchu, enggi aki ditu empai nya pedis. Tang peda aja lak kaki di aki di nemu ngereja utai. Ngi emparan baru pedis. Kingat ke jaku aku uchu, ngi emparan aja pedis delaban. Perati ka aja ari tisi lak kaki di ngelaban. Lak ka. Pia ku tudah Kumang menyadi madah ngagai tudah endu Benang. Iya kati ku deh, utai nya nyadi ba mua mata endu Benang. Iya enda sanggup meda aki iya nyu enda nemu ku agi nyu begiling ka ping belaban enggau Raja Naga Tasik. Nya alai tudah Keling tadi kendang bebukut. Betarit, semua betendang, besipak. Seduai tadi nyenda ba tengah laman nyadi peda tada begiling seduai tadi tebebelat labuh ke baruh kin. Maya penyauh seduai labuh. Meda ba kenya tudah Unching enggau Endu Benang mega lalu mupuk ngelawa endur seduai dua nya ke labuh. Nya. Kumbai iya bisi tingkah tebiang ke nya dia. Sebedau seduai ke mupuk nya tadi tetengah jalai empai datai di baruh, dia endu benang lalu nikal baru iya. Nikal tudah endu benang, nya baru iya nama ke terimpu ke bilik kelangkau tudah Raja Naga. Iya merati ke semua utai menyadi ada dajih ke tampak dalam langkau nya. Laban indu tu segi pintar. Nyadi tudah Unching tai alu mupuk ke baruh. Datai tudah endu menang dia tadi ke merati ke utai nya tadi. Nya baru endu menang meda tulang siti. Ke diselit ke ba teluk dinding delangkau tudah Raja Naga. Nyelai amat tulang nya dipeda tudah endu menang. Em. Tuai gamal tulang nya nyu bebalut pukat empelawa. Tajam tulang nya menyadi dipeda. Pu besai tulang tu pia ku jaku. Nya alai tulang nya tadi lalu tarit ku tudah endu benang. Debai iya. Laban utai bukai ke diperati perati ke endu benang nadai siti utai ulih munuh. Tang tulang nya ke nyelai dipeda tudah endu benang. Udah nya baru endu benang tadi nerjun ke tadi empu ari langkau nya. Udah nya ditenggau tudah endu benang ngena tinchin pengajih ini iya Kumang Panggau Libau. Nya baru tudah Kumang Panggau Libau lalu tepeda ke ngena mata tinchin pengajih nya tadi. Dinga Kumang Panggau Libau lalu bejaku ngagai endu benang ngena tali ati. Endu. Bai tulang nya endu. Suak ngagai aki di. Tulang nya ke bendar ka diambi Raja Naga nya iya mulai ke terimpu ngagai langkau nya. Nya ka nyadi ke senyata iya kena munuh kita. Iya nemu kita berantu. Iya nemu kita mega kering tang enda sempat diambi iya. Semina nya ulih kena munuh iya pelaba aku. Suak ngagai aki di endu. Nadai tulang bukai. Ila nuan mai pulai ke Panggau Libau baru ku ka meda tulang nama nya. Tang pelaba ka aku diatu semina tulang nya aja ulih kena munuh Raja Naga Tasik. Dah menyadi jam kitai udah datai. Ka penda ku leka ke dulu naka tu dulu menyadi au ba tusun ke 61. Nganti kitai nyambung mega pegila lusa tusun 62. Enggau tu mupuk aku. Terima kasih.